Assalamualaikum Ustazah. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Maaf Udah ya, siap Ibu? ini jadi hari libur ya? Gak apa-apa, biar tenang. Habis itu. Eh, Ibu udah siap? Bismillah ya Ustazah. Boleh. Kita buka dulu aja ya. Kita buka halaman pada pagi hari ini dengan membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut dengan membaca surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ini, Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna 'ilma warzuqna fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Boleh Ibu, silakan dimulai. ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا Adanya syah Ibu. Waja'alna an-nahara ma'asha. وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا سدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء سجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابسين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أطرابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملك منه خطابا Ada yang kurang Ibu? Layam liku namin. لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون من أذن له الرحمن من Ada yang kurang Ibu? Illa, illanya kurang. La oh, yatakallamuna illa. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا benar Ustazah ذلك Betul? اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناصطات نشطا Artinya syah. Wanasyitati nashta. والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساخرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها والأرض بعد ذلك Wa'aghtasha. Wa'aghtasha laylaha. وأغطش ليلها وأخرج دهاها والأرض بعد ذلك دهاها والجبال أرساها Akhraja minha ma. أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى Misalnya pendekin Ibu. Wanahan nafsa 'anil hawa. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبسوا إلا عشية أو ضحاها Jelasin lagi. Illa asyiyatan syah. عشية كأنهم يوم يرونها لم يلبسوا إلا عشية أو ضحاها بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى أو يذكر فتنفعه benar bisa? Coba sekali lagi. Ah. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى أو يذكر Wa amma Oh ya. man ja. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه
فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره Sekali lagi, min nutfatin. Min nutfatin. من نطفة خلقه فقدره Nggak ثم dengung? من Min نطفة nutfatin khalaqahu. من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقد ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها هبا وعنبا وقدبا وزيتونا ونخلا وهدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يبنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كسطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتصرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وآخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون
Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim yaslaunaha yaum yaslaunaha yaumaddin yaslaunaha yaumaddin summa وما هم وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nasi alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala yazunnu ulaika annahum mab'usun liyaumin 'azim. Yauma yaqumun nasu lirabbil alamin. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Wa ma adraka ma sijjin. Kitabum marqum wailun yawma idzil lil mukazzibin alladzi yukazzibuna biyaumiddin wa ma yukazzibu bihi illa kullu mu'tadin asim idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Ibu Ka- coba boleh diulang yang ayat 11 tadi ada yang kurang kayaknya. Yang di wailul yauma idzil lil mukadzibin setelahnya alladzi. Oh ya, wailu yawma idzil lil mukazzibin alladzi yukazzibuna bi Hmm, di sini kurang nak. Alladzina yukadzibuna biyaumiddin. alladzina yukazzibuna biyaumiddin idza tutla alai Wama yukadzibu. apa sudah. Wama yukadzibu Oh bihi. iya ya. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصال الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون وإن Innalladzina إن ajramu الذي إن الذين أجرموا كان من الذين kanu. Harokatnya kanu minan lagi. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون الذي Wa idza marru bihim وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين boleh sambil lu nya dua harokat. Wa ma ursilu alaihim
وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأذنت لربها وهقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وهقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حساب فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا مسرورا وأما من أوتي كتابه وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق bacanya shin Bu والقمر bisyafaq ولا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق وما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير radefanya Bu آه، lahum kalau falahum itu atin ya. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم lahum أجر غير ممنون mm-mm. بسم الله الرحمن الرحيم setelah al-insyiqaq والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز dua الحميد. harokat Ibu ayyuminu billah Ayat berapa tadi sudah? Wahum ya? iya coba coba dari yang lahum lahum ala ali yang ini masyhur Aja dulu teman-teman. Wahum ala ma yaf'alu. ali Wahum yang ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. nah yang Wama selanjutnya ah? di ayat Oh, selanjutnya wama kamu minum naqamu minhum illa ayyuminu billahil azizil hamid. Alladzi lahu mulku samawati wal ard. Wallahu ala kulli syai'in syahid. Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati summa lam yatubu falahum azabu jahannam walahum adzabul harim. tadi yang ya tubuh kurang panjang sedikit Ibu sum malam ya tubuh sum malam ya tubuh falahum Summa lam yatubu falahum azabu jahannam walahum adzabul hariq. In loh. in itu innal ladzina amanu hmm. apa ya? Innal ladzina amanu wa amilus solihati
جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل فما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغش الليل على بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أهوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى بسم الله الرحمن الرحيم sebentar sudah habis al Al-Ghasyiyah ya Ustazah. Ya, betul. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka hadisul ghasyiyah wujuhun yawma izin khasi'ah amilatun Ini saya oh Syiah. hal ataka hadisul ghasyiyah wujuhun yawma izin khashi'ah amilatun nasibah tasla naran hamiyah tusqa min ainin aniyah laisa lahum ta'amun illa min dhari' la yusminu wa la yughni min ju' wujuhun yawma idzin na'imah lisa'iha radiyah fi jannatin 'aliyah la tasma'u fiha laghiyah fiha 'ainun jariyah fiha sururun marfu'ah wa akwabum mawdu'ah wa namarikum masfufah wa zarabiyyu mabsusah afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutihat
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي هجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد Gimana tuh Ibu? Fa'atsar. فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا Boleh saya lagi Ibu? Kalla. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا Tadi udah betul panjangan kallanya. أو Kalla ida dukkatil. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان أن يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي يومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أحلقت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتهم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة Sekali lagi. Au أو ita'amu. إطعام في يوم ذي مسغبة Lanjutannya bukan itu. آه، Au ita'amun fi yaumin di masghobah. أو إطعام في يوم ذي مسغبة Nggak يت- ada nanya Bu. Fi أو yaumin di masghobah. إطعام في يوم ذي مسغبة Nggak ada nanya.
Masih Yang kelebihan. mana? Au Au itu it'amin fi yaumin dhi masghobah. Nggak ada nas. au it'amu fi yaumin zi masghobah yatiman za maqrabah au miskinan za matrabah summa kana minal ladzina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhamah ulaika ashabul maimanah والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا bener Ustazah Betul. ya Bismillahirrahmanirrahim والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها فقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها Bismillahirrahmanirrahim. Habis asyams. Al-lail ya Ustazah. Ya, betul. Wal-laili idha yagsha. Wan-nahari idha tajalla. Wa ma khalaqal dzakara wal-unsa. Inna sa'yakum lasyatta. Fa'amma man a'ta wattaqa wa sandaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra wa ma yugni anhu maluhu idza taradda inna alaina lal huda wa inna lana lal akhiratu wal ula. Berikutnya Ibu. Wa inna lana lal akhirata. Wa inna lana lal akhirata wal ula fa anzartukum nara talazza la yaslaha illa al ashqa الذي كذب وتولى فسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عندهم وما لأحد عندهم بالنعمة تجزى إلا ابتغاء إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatin. Bukan Ibu. Bukan ya? Duha. Oh iya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili idza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa. Wa wajadaka dhallan fahada. Wa wajadaka ailan fa'agna. Fa'ammal yatima fala taqhar wa ammas sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak. Eh, Betul. ah, Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusra
inna ma'al usri yusra, fa iza faragta fansab, wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Summa radadnahu asfala safilin. Illa alladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم lagi Bu, allama Allamal insanu ma lam ya'lam. harokatnya allamal insana ma lam. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Allazi 'allama kok allazi Betul. allazi 'allama bil qalam. Oh benar ya? Allamal insana ma Lam. lam ya'lam. Nah. Allazi 'allama. Jadi lupa ya Ustaz. Alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Lamal insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana layatgha ar'ahu istaghna. Inna ila rabbika ruj'a. Ara'ait Ada tasydid, eh? ada tasydid di ro-nya. Inna ila rabbika ruj'a. Oh, inna ila rabbika ruj'a. Rabbika ruj'a. Inna ila rabbika ruj'a. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناسية ناسية كاذبة خاطئة فليدع Pakainya hamzah eh, nasiyatin kadhibatin khati'ah. ناسية كاذبة خاطئة فليدع Khati'ah. خ- Ah, ناسية كاذبة خاطئة خاطئة mas. Hmm. ناسية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qadar ya Ustazah. Ya. Aku lupa depannya. Inna anzalna. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihi min kulli amrin salam. Salamun hiya hatta matla Salamun hiya hatta matla'il fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfaqqin hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah fiha kutubun qayyimah
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة A-nya penyakin Ibu. Hunafa'a wa yuqimus. ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية Jangan ditahan Ibu. Ulaika hum syarrul bariyah. أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه Bismillahirrahmanirrahim. Terus saja setelah al-bayyinah. Al-Zalzalah. Oh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qalal insanu ma laha yawma idzin tuhaddisu ahbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idzin yasdurun nasu ashtatan liyuraw a'malahum فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل Kalau misalnya tanwin ketemu kho, dia idgham. Misqala dzarratin. مثقال ذرة Faman ya'mal coba. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره Benar, Ustazah? Benar. Bismillahirrahmanirrahim. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات سبحا فأسرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالإحن المنفوش وأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار هامية بسم الله الرحمن الرحيم العاديات القرية ألهاكم التكاثر benar Ustazah Betul. حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر والعصر
Innal insana lafi khusrin illal ladzina Ini amanu mau disambung atau enggak? oh Dari ya, yang muslim. wal 'asr. Innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah alladzi jama'a malan wa 'addadah yahsabu anna malahu akhladah kalla layunbadanna fil hutamah wa ma adraka mal hutamah narullahil muqadah allati tat alladzi tattali'u 'alal af'idah innaha 'alaihim muqsadah fi 'amadin mumaddadah. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah al-humazah, setelah al-humazah. Anfir. Oh ya, Bismillahirrahmanirrahim. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim Pakainya fa atau wa ibu? yaj'al kaidahum fi tadlil wa ar Mm-mm. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Quraisy ilafihim rihlatash shita'i was-shayf falya'budu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf Wa amanahum salam. Wa amanahum itu A bukan. wa amanahum min khauf. Bismillahirrahmanirrahim. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Ibu di yang ayat sebelumnya alladzina hum yura'un. Di Yuraun ya. mim, di mim sukunnya ketemu ya, jangan ditahan lama-lama juga. Alladzina hum yura'un. Ro-nya dipanjangin. Alladzina hum yura'un wa yam Yura'un. unnya panjang sudah. Iya. Oh, alladzina hum yura'un wa yamna'unal ma'un. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli lirabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa Kurang eh satu surah Al-Kafirun. oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath ara'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Di innahu kana tawwaba. Boleh sekali lagi, Bu? Innahu kana tawwaba.
Nah, di wa-nya itu kan ada tasydid ya, tapi jangan ditahan lama-lama. Oh, Innahu kana tawwaba. innahu kana tawwaba. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabi wa tab. Ma Nah, agna. Eh, oh ya. di An-Nahl ayat pertama itu ditahan karena cuma di ayat pertama yang ada tasydid di ba-nya. Oh ya. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Oh ya. Tabbat yada abi lahabi wa tab. Ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran zata lahab. Wa imra'atuhu hammalatal hatab. Fi jidiha hablum mim masad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarrin naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Sadaqallahul azim. Barakallahu fiik. Hmm, untuk keseluruhannya udah lancar ya, Bu. Kalau dari An-Naba sampai An-Nas itu termasuknya udah lancar. Tadi ada koreksiannya paling di ayat-ayat di dalam ayatnya malahan. Tapi itu sedikit sih menurut Ana. Karena cuma beberapa kali aja. Misal di satu surah di huruf sya-nya kurang gitu. Atau ada yang kurang panjang sedikit gitu. Tapi untuk keseluruhannya udah lancar. Udah bagus hafalannya. Mungkin kalau untuk, kan tadi kan anak beberapa koreksiannya di ini ya Ibu ya, huruf sya, terus Hmm. tadi ada yang panjang pendek, tapi cuma beberapa kali ya, cuma dua atau kali itu. Kalau panjang pendek yang tadi berapa ya? Dua harok harusnya dua harokat, tapi Ibu bacanya satu harokat. Itu cuma dua kali kalau nggak salah. Nah, terus kalau yang eh, apa ya, mad jaiz mad wajib tuh Ibu, yang tadi apa contohnya? Di Al-Ma'un tuh di alladzina hum yura'un. Itu kan em, kalau misalnya kita ketemu, pokoknya mat wajib atau mat jaiz, kalau Ana ambilnya empat, Hmm. dua-duanya. Mm-mm. Kalau misalnya mat arif disukun kan di akhir yang tadi itu alladzina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Itu Ana juga ambilnya empat. Jadi pokoknya kalau misalnya kita ambil mad jaiz, mad wajibnya udah segitu dari awal, kita konsistenin di harokat yang sama gitu. Jadi nggak berubah-berubah kalau misalnya yang satu dua harokat, yang satunya empat, yang satunya enam misal gitu. Itu nggak boleh juga. Oh. Eh, tapi mungkin bukan yang, kalau kalau di hafalan, Ana paham juga, mungkin bukan yang sengaja kita mau beda-bedain, enggak juga. Cuman mungkin karena emang apa ya, dari awalnya tuh ngafalnya segitu gitu, ngafalnya segitu, jadi mungkin yang satu ada yang segini, ada yang segini gitu. Tapi itu sedikit aja sih tadi Ibu yang Anda koreksi, yang lainnya udah lancar. Nanti kalau misalnya murojaah biar semuanya kena, mungkin yang huruf sya-nya tadi ya, yang ada beberapa yang Anda nggak tegur juga di awal tuh, ada beberapa yang Anda nggak tegur karena takut takut buyar malahan. Tapi Ini itu sih sedikit emang sih. Sya ya. Iya, Kita sya, tapi koreksi kan Sya bukan. ya. Bukan karena ibu nggak bisa nyebut sya, tapi emang pas ngafalnya mungkin sa, Ya. jadi kebawanya terus-terusan sa gitu. Padahal bukan karena nggak bisa nyebut huruf sya, kan beda kan kalau kita nggak bisa nyebut eh, sama yang emang nggak sengaja gitu. Jadi mungkin emang awal ngafalnya berarti waktu itu.
ibu ngafalinnya kayaknya sa, jadi ke bawah nggak apa-apa. Mungkin kalau untuk perbaikannya boleh dengerin murotal sambil ibu ikutin, jadi tuh ketara kalau misalnya oh ini sya ternyata gitu, ini yang harusnya sya, ini yang harusnya sa gitu. Itu aja sih ibu, tapi kalau Ustaz tadi nggak ada yang kebalik jadi sya sih. Palingan yang sya aja, Nggak jadi yang saya. iya, sya jadi sa. Itu aja ibu. Ya. Barakallahu fiik Ibu Irma, semoga Dan gila. dilancarkan murojaahnya. Pokoknya diusahain kalau untuk murojaahnya, kok kan kita habis tasmi nih, diusahain kalau misalnya emang nggak bisa satu juz, enggaknya gantian. Hari ini setengah juz awal, besok setengah juz akhir, besoknya lagi setengah juz awal gitu. Wow. Sambilan ziyadah yang hafalan baru. Nah, kalau untuk hafalan baru nih, Bu, kan nanti 29. Ibu mau masuk 29, berarti Iya, boleh. lanjutnya Ustazah. ke 29 itu misalnya ibu nambahnya Ana nggak minta banyak sih, pokoknya kalau Bu Afa atau Bu Fardiana tuh yang beliau tuh nambahnya biasanya cuma beberapa ayat tapi dibawa ayat sebelumnya Iya, gitu iya. ya, jadi biar enak. Pokoknya kalau misalnya tapi misalnya udah 5 halaman nih yang kita hafal, tapi kan nggak mungkin distorin ke anak semua. Misal cukupnya itu cuma di 1 halaman terakhirnya. Nah, tapi untuk yang mandiri tetap kita murojaah sendiri gitu. Murojaah sendiri yang 4 halaman sebelumnya gitu. Pokoknya kalau ziyadah yang hafalan juz baru itu emang harus apa ya dibawa terus kalau menurut anak, karena biar lebih apa ya lengket pas nanti ketika mau persiapan tasnya nggak aduh ini yang halaman pertama apa ya gitu, udah lupa sendiri. Padahal harusnya dibawa terus biar nggak hilang. Itu aja Ibu Irma, ada yang mau ditanyakan? Kalau jus 29 mulainya dari eh, Al Almuk ya. Kalau dari belakang boleh nggak Ustazah? dari Al Mursalat. Eh, saya tuh udah pernah ngapalin Al Mursalat sama Al Insan sebenarnya. Oh, paham paham. Jadi maksudnya Eh, ya, boleh nggak 2 surat belakang terus ke depan? nggak apa-apa kalau mau, nggak apa-apa. Nggak apa-apa ya Ustazah? Biar ngulang dulu ya maksudnya. Ya, Nanti kalau karena misalnya kan terlalu pas jauh ya kalau dari depan. kalau misalnya di persiapan tasnya nanti mau diulang lagi kan oke juga gitu, nggak apa-apa kalau misalnya mau. Ya. Cuman nanti palingan di eh ya di laporannya nggak apa-apa, berarti murojaah. Oh gitu ya. Nanti Oh iya ya, ah, harus dari depan ya Ustazah. Bentar. ya Almuk. sebenarnya dari Almur. Ya, jadi nggak apa-apa ngikut aja deh Ustazah Almuk ya. Boleh Ibu kalau misalnya yang Al Insan sama Al Mursalatnya kan udah ya udah pernah, itu murojaah mandiri aja Oh iya pelan-pelan biar benar. nanti pas pas udah nyampe belakang udah tinggal store gitu. Ya, itu aja Ibu. Ya, Pokoknya aku nggak minta kalau ziyadah tuh nggak minta banyak, yang penting eh, betul teliti teliti sih, teliti sama dilancarin aja yang kita mau setorkan tuh. Gak apa-apa berapa baris, 3 baris atau nanti kalau misalnya untuk ziyadah kan kalau kuantitas nambah sendiri gitu. Kalau misalnya emang kita udah terbiasa teliti sama emang udah biasa. Oh kalau setor tuh harus lancar gitu. Itu nanti kalau banyak ibaratnya nanti apa ya berjalannya waktu tuh bakalan ya udah banyak sendiri gitu. Jadi nggak perlu yang banyak. Yang penting itu dulu teliti sama lancar. Kalau kalau anak ininya pesennya biar nanti pas ngerjain nggak ya Allah pusing banget ternyata ya. mm-mm. Itu waktu itu tuh Bu Fardian, Ibu tahu Bu Iya Fardiana iya. kan? Mm. Nah, Bu Fardiana tuh di jus apa ya? 29, 28 itu kan di tasmi lagi kan. Nah, itu tuh wah panjang pendeknya. Beliau tuh benar-benar ngafal dari awalnya berarti salah. Jadi pusing banget pas baru awal Ana yang gantiin tuh kan tadinya bukan sama anak. Pas baru awal Ana yang gantiin, beliau ngerasanya kayak stres gitu jadinya karena banyak yang dikoreksi. Iya Banyak benar. yang dikoreksi. Tapi sekarang kan udah masuk jus baru, terus yang jus lamanya udah dibetulin juga. Itu malahan beliau ngerasanya "Ya alhamdulillah ternyata ya kalau banyak yang dibenerin, tapi emang berat jadinya karena itu murojaah kan yang dibenerin jadi lebih susah Iya benar. ininya. Makanya anak pesenin kalau ziyadah udah pasti harus teliti dari awal jadi kita nggak pusing nantinya. Itu aja Ibu Emma, ada lagi yang mau ditanyakan? Cukup Ustazah. Apalagi kalau udah jus 29 28 semuanya panjang-panjang ininya. Suratnya. 29 masih pendek Bu. Oh ya, 28 sih, 28 yang ya 29. Nanti nih kan karena Ibu kalau di juz 30 itu kan pendek-pendek ya ayatnya.
ibu suka kan, karena juz 30 pendek-pendek. Ya. Nanti kalau misalnya udah ngafalnya dari yang juz 1 itu, malahan lebih suka ayat panjang pasti. Iya bener ya, Mbak. Tarawih jadinya. Iya saya targetnya sebenarnya sam ya target awal tuh ya tahun ini selesai di juz 29 karena kan udah Heeh daftar heeh. untuk 1 semester gitu. Heeh Walaupun heeh. sebenarnya harusnya harusnya mah sampai juz 28 sebenarnya kalau saya tuh di targetnya Nggak gitu apa-apa. kan. Heeh heeh. Tapi ya Pokoknya bisa gitu. yang penting ini aja sih istiqomah, semoga istiqomah ya, Amin. murojaahnya, terus juga ikut kelasnya. Biar sedikit, tapi kalau misalnya nggak nggak apa ya, jarangnya tuh jarang banget, emang nanti ada, aduh kok ini ya, agak males ya, ada pasti kayak gitu kalau misalnya nggak rutin tuh, pasti ada males-malesnya murojaah itu pasti ada nanti. Jenuh-jenuhnya, tapi nggak apa-apa. Karena emang itu yang harus terlewati. Ana juga sama. Ya, Pokoknya semangat, semoga eh, nanti jadi apa ya? Jadi syafaat kita di akhiratnya. Terus amin. bisa dikumpulkan kembali dengan yang ikut halakoh Quran ini gitu. Amin ya Allah. Amin. Itu lagi, itu aja. Ada lagi Bu yang mau ditanyakan? Cukup Ustazah. Oke. Barakallahu fiik Ibu Irma. Semoga istiqomah murojaahnya dan ziyadahnya. Dan Amin. boleh dilanjut Ibu kegiatannya, silahkan Ibu. Ya. Jazakallah Ustazah ini mohon maaf hari libur. Gak apa-apa Ibu. Izin pamit Ustazah. Assalamualaikum. Ya, Ya Waalaikumsalam Ibu. warahmatullahi wabarakatuh.